Видза оланныд! Веськыд эфирын «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын сӧмын медшӧрыс. Пырӧдчыны зільджыка. Народный бюджет стал уже повседневным событием нашей жизни. Сыктыв районын йӧзкостса бюджет отсӧгӧн олӧмӧ пӧртӧма 13 уджтас. Республикалӧн аскиа лун. Целый семинар по направлению сельского хозяйства. Комиын нёльӧдысь воссис выльторъяслы сиӧм форум. 2020-ӧд вылӧ видзӧдлас. Находясь в изоляции, переосмысляли свою какую-то оболочку. Национальнӧй галереяын восьтісны республикаса серпасалысьяслысь выставка. Регионса веськӧдлысь нуӧдіс олысьяскӧд личнӧй приём. Сёрнитісны стрӧитчӧм, туяс дзоньталӧм, субсидияяс сетӧм да оланін бурмӧдӧм йылысь, юӧртӧ Юралысьлӧн пресс-служба. Сосногорскса олысь аттьӧаліс Юралысьӧс районса мытшӧдъяс венӧмысь да юаліс, кор сигӧртасны Кебанты — Вис — Ичӧт Пера туй дзоньталӧм. Вӧлӧмкӧ, подрядчик кӧсйӧ помавны уджъяс ноябрь 15-ӧд лунӧдз, кӧть план серти эм на во та вылӧ. Енбиа челядьлӧн Печораса керкаын веськӧдлысь шыӧдчис Юралысь дорӧ корӧмӧн отсавны дзоньтавны стрӧйба вевт. Владимир Уйба юӧртіс, мый Печораса бюджетысь та вылӧ вичмӧдасны миллион шайт. Емваса олысь норасис, мый Севернӧй инын абу Чапаев уличын пода ветланін. Йӧзлы лоӧ ветлыны машина туйті. Княжпогост районӧн веськӧдлысь Анатолий Немчинов юӧртіс, мый тротуаръяс лоасны локтан воӧ. Талун регионӧн веськӧдлысь шыӧдчис медводдзаысь выль форматын. Сійӧ оз нин кут быд лун юӧртны республикаын бӧръя лоӧмторъяс йылысь, а кутас гӧгӧрвоӧдны паськыда кутшӧмкӧ стӧч юалӧм и кыдзи венны сы серти мытшӧдсӧ. Талун сёрниыс, шуам, Ан-24 йылысь. Сыктывкарӧ тӧрыт воис медводдза татшӧм самолёт. Уважаемые жители республики, добрый день. Сегодня мы начинаем наше общение в другом формате. И я думаю, оно будет тоже интересным и очень информативным. И сегодня темой моего сообщения это понимание, как должны выглядеть перспективы развития нашего регионального авиаперевозчика компании «Коми Авиатранс». К началу 2020 года «Коми Авиатранс» накопила очень большие долги. Это долги прошлых периодов. И наша основная задача была не допустить до банкротства, потому что было уже возбуждено дело о банкротстве государственной транспортной лизинговой компанией, основным кредитором. И последующие, после апреля, 4 месяца 2020 года мы с коллегами употребили на то, чтобы найти компромисс с основным кредитором и остановить дело, возбужденное дело о банкротстве. Что нам удалось сделать, и на сегодняшний день дело прекращено в арбитражном суде. Мы реструктуризировали задолженность, расписали план погашения этой задолженности, строго выполняем, отслеживаем план погашения. Мало того, мы договорились с лизинговой компанией о том, что будет она участвовать в дальнейшем развитии в автопарке нашего регионального авиаперевозчика «Коми Авиатранс» путем поставок пяти вертолетов в ближайший период. Первое время основными бортами или основными самолетами, на которые мы делаем ставку для работы внутри республики, для осуществления перелетов в Воркуту, в Усинск и в Усть-Цильму, это будут самолеты Ан-24. Самолеты, проверенные временем, проверенные нашим северным климатом, а самое главное, имеющие очень хорошую практику использования, в том числе и в Республике Коми. Мы имеем очень хорошую наземную инфраструктуру, обученный технический персонал, летный персонал. И в ближайшее время ждем приход всей тройки. У нас будет три самолета Ан-24, которые будут выполнять внутрирегиональные перевозки. и ещё один борт Ан-26, который будет дежурить как санитарный самолёт. И нам тоже крайне это важно. Вы знаете, что вот сейчас, в период последних месяцев, санитарная авиация Комиавиатранса работает очень интенсивно, потому что большое количество пациентов, тяжёлых пациентов с ковидом мы перевозим для высокотехнологичного лечения в Сыктывкар. В дальнейшем у нас есть договорённость с концерном Ростех с тем, что самолёты, первые самолёты Ил-114, как раз самолёты для вот внутрирегиональных авиаперевозок, будут поставлены в том числе и в Республику Коми. И в ближайшие годы, а это 23-й, 24-й год, мы рассчитываем на то, что мы пополним вот парк Ан-24 нашими отечественными современными Илами 114-ми, с тем, чтобы уже сделать основную нагрузку по перевозкам как раз вот на эти новые современные самолёты. Поэтому, уважаемые жители республики, Комиавиатранс встаёт на крыло, на новое крыло, и мы, правительство республики, будем это крыло поддерживать. Всего вам самого доброго. До следующей встречи. Медициналы отсӧгыс содіс кык пӧв куимсянь квайт миллионӧдз, и унджык сьӧмыс воас федеральнӧй бюджетысь. Тайӧ шайтъяс вылӧ дзоньтасясны да ньӧбасны эмбур. Та йылысь Владимир Уйба висьталіс Коми войтыр ӧтмунӧмлӧн комитет дырйи. Стӧчджыка Надежда Бушенева. Татшӧм паныдасьлӧмъясыс вывті тӧдчанаӧсь, пасйис Владимир Уйба Коми войтырлӧн чукӧртчылӧм дырйи. Местаяс вылын тӧжд майшасьӧмъяс йылысь сійӧ тӧдмаліс ачыс, йӧзкӧд паныдасьлігӧн. Насянь кыліс медшӧр мытшӧдъяс йылысь. Шуам, унаӧс майшӧдлӧ медицинаын серпас. Врачьяс оз тырмыны, оборудованиеыс уналаын важ. Владимир Уйба ачыс вӧвлӧм врач. Тайӧ мытшӧдъяссӧ зільӧ венны медводз. За то, что вы лично всегда принимаете и пытаетесь вникнуть в те проблемы, которые имеются на местах, огромное вам спасибо. Я думаю, что и впредь мы будем точно так же вместе работать. Серпасыс быть вежсяс, эскӧ Владимир Уйба. Республикаӧ воас содтӧд федеральнӧй сьӧм. Финансируйтӧмыс ӧні нин содтӧма 6 миллиардӧдз. По итогам вот моей онлайн-встречи с президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным даны два поручения, это в части здравоохранения. Одно из них о выделении средств федерального бюджета на ремонт, строительство и замену объектов здравоохранения Республики Коми. Предварительный объём финансирования проекта программы модернизации первичного звена составляет почти 6 миллиардов рублей. Уджтасӧ пырӧдчӧмлӧн медшӧр корӧмыс — регион содтӧ ассьыс 5 процент. А 95-ыс — тайӧ федерацияса сьӧм. Но республика кӧсйӧ и тайӧ 5 процентсӧ нӧшта чинтыны, медым унджык Москваысь кыскыны. Мый воас, став сьӧмыс мунас оборудование, дзоньтасьӧм да транспорт вылӧ. В этом году республика получит 28 автомобилей, в этом имеется в виду в 20-м. 28 автомобилей скорой медицинской помощи класс Б. Это распоряжение уже вышло, распоряжение правительства, и они будут распределены между муниципалитетами и территориальным центром медицины катастроф республики. Та кындзи республикаса уджтас серти урчитӧма ньӧбны 275 транспорт, 19 сюрс оборудование. А нӧшта выль тӧдчана юӧр. Комиын кыпӧдасны перинатальнӧй шӧрин президентлӧн тшӧктӧм серти. 270 койка вылӧ. Ӧні выль шӧрин улӧ бӧрйӧны места, доныс 4 миллиард 700 миллион шайт. Надежда Бушенева, Алексей Корчма, «Юрган» телеканал. И коронавирус кузя выль лыдпасъяс. Бӧръя лунӧ висьмисны 231 морт. Медуна нёрпалысьыс Сыктывкарын. Тані висьӧмсӧ кӧвъялӧны ёнджыкасӧ автобус да вузасянінъясын. Сэні абу ин ылыстчыны ӧта-мӧдысь, оз быдӧн новлы маскаяс. Сыктывкарын нёльӧдысь муніс «Инновационнӧй потенциал: Коми Республикалӧн аскиа лун» форум. Таво сійӧ босьтіс регионъяс костса шупӧд. Кыдзи вӧзйисны чукӧртчылӧм дырйи выльторъяс, висьталас Павел Королёв. Инноваторъяслӧн форум котыртӧны республикаын нёльӧдысь нин, но таво аддзысьлӧмсӧ ковмис вуджӧдны ӧтуввезйӧ. Форумлӧн шӧр сёрниыс йитчӧма право да интеллектуальнӧй собственность дорйӧмкӧд. Значит, какая особенность этого форума именно этого года? Это целый семинар по направлению сельского хозяйства. Тавося форум нӧшта тӧдчана сы боксянь, мый дзоньлун ми сиим видз-му овмӧслы. Тайӧ зэв тӧдчана нырвизь миян регионлы да став страналы. Кодкӧ шуас, мый бара и быдтанныд войвылас. Нинӧмла эльчыны. Ставыс миян бура быдмӧ, и таын ыджыд пай регионса учёнӧйяслӧн. А миян селекционеръяслы эм мыйӧн ошйысьны, шуам, картупельӧн. Зырянец да вычегодский сортъясысь ӧтдор, мый ёна нин нималӧны. Миян учёнӧйяс 13 во нин дасьтӧны выль быдмӧг, мый лоас зэв тӧдчана войвывлы. Специалистъяслӧн кывъяс серти, печорский сорт быдтӧмысь водзӧсыс лоас ыджыд. Содтӧд кӧ, сійӧс позьӧ садитны Арктика бердса районъясын, а кӧрыс сылӧн вывті бур. По вкусовым качествам он наиболее приятный на вкус. Мукӧд сортъясысь сійӧ ёна чӧскыдджык, таысь сылы сетӧны 8 балл, а медся унаыс овлӧ 9. А кызвын картупельыс, мый быдтӧны Комиын, ӧдва шедӧдӧ 6–7 баллсӧ. Содтӧд кӧ, печорский сетӧ бур урожай. Колӧ пасйыны, форум дырйи вӧзйисны производство сӧвмӧдан уна мӧвп, но кыдзи пасйӧны чукӧртчӧмаяс, ёна тӧдчанаджык тайӧ инновационнӧй мӧвпсӧ пыртны олӧмӧ. Страна большая, вопросы инноваций, развития инноваций одни. Страна миян ыджыд, но юалӧмыс ӧти. Медводз тайӧ авторскӧй правояс дорйӧм, да дерт жӧ, инновацияяс экономикаӧ да збыльвывса олӧмӧ пыртӧм. Бӧръяыскӧд тшӧкыда тыдовтчӧ мытшӧд. Та серти быть колӧ лӧсьӧдны топыд йитӧд учёнӧйяс да бизнес костын. Сідз, форумлӧн кывкӧртӧд серти йӧзӧдасны каталог, кытчӧ пырасны инновация боксянь медбур мӧвпъяс, медым асшӧр уджалысьяс вермисны накӧд тӧдмасьны да шыӧдчыны наукаын зільысьяс дорӧ. Павел Королёв, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Ӧні миян неыджыд кост, рекламалӧн кад, кольччӧй миянкӧд. Как выходить из дома? Прежде чем выйти из дома, спросите себя, вам это точно нужно? Можно ли перенести выход? Например, выбрать время, когда в транспорте и общественных местах меньше людей. Старайтесь держаться от посторонних людей на расстоянии 1,5–2 метра. Если есть возможность, пользуйтесь личным транспортом, а не общественным. Небольшие расстояния лучше пройти пешком. Республикалӧн веськӧдлан уджын вежсьӧмъяс. Юралысьлӧн администрацияӧн веськӧдлысьӧн лоис Игорь Башков. Сійӧ таӧдз уджаліс пытшкӧс делӧяс министерствоын. 2016-ӧд воӧдз веськӧдліс Москваса метрополитенын УВД-ын. А Дмитрий Самоваров, коді водзын веськӧдліс Юралысьлӧн администрацияӧн, Владимир Уйбалӧн тшӧктӧм серти вуджис правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь вылӧ. Татшӧм тшӧтш пост лоис Лариса Крачевалӧн. Таӧдз сійӧ зілис регионса дзоньвидзалун министрӧс вежысьӧн. Казьтыштам, вице-премьерӧн лоис и Галина Габушева, национальнӧй политикалӧн ӧні вӧвлӧм нин министр. Памятникъяс выльмӧдӧм, музейяс дзоньталӧм, выль парк да шойччанінъяс восьтӧм. Йӧзкостса бюджет уджтас отсалӧ олысьяслы аслыныс бӧрйыны, кытчӧ видзны сьӧм. Нимкодь, мый олысьяс пыр зільджыка пырӧдчӧны тайӧ уджӧ. Шуам, Сыктыв районын таво олӧмӧ пӧртісны 13 проект. Некымын йылысь менам уджъёрт. Со татшӧмӧн вӧліс Айму вӧсна Ыджыд тышын погибнитӧмаяслы памятникыс гожӧмын. Сувтӧдлісны сійӧс 50 во сайын сиктса олысьяс ас вынъясӧн. Но воясӧн монументыс важмис, гӧгӧрбок турунӧн тӧрис. Победалӧн юбилей кежлӧ памятник да сы гӧгӧрсӧ шуисны мичмӧдны. Бара жӧ сиктсаяс та могысь ӧтувтчисны. На самом деле очень важно для людей. Йӧзыслы тайӧ зэв тӧдчана тор. Менам мыш сайын сы кузьта список. Тайӧ йӧзлӧн нимъяс, кодъяс мунісны фронт вылӧ миян сиктысь либӧ орчча грездъясысь. Тайӧ на йылысь память, ми ог вунӧдӧй, коді дорйис чужан му, шедӧдіс миянлы победа. Кодйисны мыръяс, весалісны кустарникъяс, ставсӧ лӧсьӧдісны да вольсалісны плитка. Сувтӧдісны пуклӧсъяс, урнаяс, югзьӧдісны. Колис сӧмын ветеранъяслӧн нимъясӧн табличкаяс ӧксьӧдны. Ставсӧ артмис вӧчны йӧзкостса бюджет отсӧгӧн. Сы подулын жӧ выльмӧдісны таво и райшӧринса история да культура музей. Ортсысӧ дзоньталыштісны, ӧшиньяс мавтісны. Все наши работы, они привлекли очень большое внимание граждан. Кор юӧртім уджъяс нуӧдӧм йылысь, йӧзыс зэв окотапырысь тшӧтш кутчысисны отсасьны. Звӧнитлісны унаӧн, вӧзйисны ассьыныс мӧвпъяс выльмӧдчӧм серти. Юасисны, мыйла сайдингӧн ог тупкӧй стрӧйбасӧ. Но миян могыс эз вӧв тупкыны мыйӧнкӧ да мичмӧдны. Но та кадӧ колӧ вӧлі кольны важ ортсыслысь пассӧ. Тайӧ ӧд музей, кӧні ми бергӧдчылам асланым войдӧрӧ. Вежсис и музей гӧгӧрбок. Ӧнісянь воысьяс медводз кутасны веськавны музейлӧн дворикӧ. Юралысьлӧн грант вылӧ лӧсьӧдісны кӧртысь мича забор, ыджыд ӧдзӧс коми орнамента да лабич, а сы дорын стрелкаӧн индӧны сикт-грездъяс, мый эм районын. Да 30 километра наӧдз лоӧ. Татшӧм сяма выльмӧдчӧмыс районын лоӧ нӧшта унджык, эскӧдӧны чинаяс. Народный бюджет стал уже... Йӧзкостса бюджет крепыда пырис миян олӧмӧ. Некымын во сайын на ми ог вӧлі гӧгӧрвоӧй, мыйӧ колӧ медводз босьтчыны. Да полӧмпырысь быттьӧ выльторъясӧ кутчысьлім. А ӧні сымда вӧзйӧм, йӧзыс ӧта-мӧдсӧ ордйӧны, медым дорйыны кутшӧмкӧ уджтас. Йӧзыс аддзисны, мый збыль эм отсӧг, мый сьӧмсӧ юкӧны налӧн вӧзйӧмъяс подулын, мый позьӧ керка дор дзоньтавны либӧ мӧд общественнӧй ин. Та вӧсна окотапырысь и мунӧ уджыс йӧз пӧвстын. Таво районын пӧртісны олӧмӧ 13 проект, а локтан во вылӧ урчитісны 25-ӧс. А февральын лоӧ гӧгӧрвоана, кутшӧм уджтас лоис вермысьӧн и кабаласянь вуджас збыль олӧмӧ. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Сыктыв район. Национальнӧй галереяын восьтісны традиция серти нин республикаса серпасалысьяслысь выставка. Быдсяма арлыдалысь живопись, графика да скульптура отсӧгӧн найӧ петкӧдлісны 2020-ӧд во вылӧ видзӧдлас. Ставнас вӧзйӧны 100 удж. Ухта, Воркута да Сыктывкарысь. Паськыдджыка Елена Кононова. Гӧгӧрвотӧм мыгӧр. Вӧчӧма кӧрт сетка да гипсысь, но тайӧ быдса философия, шуӧ Анастасия Разманова, авторыс. Тадзи сійӧ корсьӧ мортлысь выльнога куснясьӧм. Скульптура сиӧма самоизоляциялы. 2020 год, он был довольно сложным для всех. И 2020-ӧд во вӧлі ставныслы сьӧкыдӧн. Миянӧс ставнымӧс йӧртісны гортӧ. Изоляцияӧн пукалігӧн ми мӧвпалім, кыдзи петны телӧысь. Тайӧ скульптураыс висьталӧ кадлӧн гӧгӧрвотӧм йылысь. Изоляция, пандемия, маска йӧз — со татшӧм 2020-ӧд вося кадлӧн шӧр туйвизьыс. Карантинлӧн темаыс гӧрд визьӧн мунӧ став удж пыр. Тайӧ залын, кӧні петкӧдлӧма том серпасалысьясӧс. И колӧ шуны, графика да живописьын некутшӧм шоглун абу. Неуна крукыштӧм, неуна шмонитӧм. Кыдзи, шуам, Татьяна Земцовалӧн диптихын. Я выбрала именно тему космоса, потому что как раз... Ме бӧрйи космослысь темасӧ, буретш сэні найӧ ӧткӧнӧсь. Нӧшта найӧс вирус оз судзӧд, ставныс скафандраӧсь. Чужӧм некодлӧн оз тыдав. И со тайӧ мужичӧйыс локтіс лавкаӧ да аддзис со фотографияяссӧ. На лыдын вермас лоны и ачыс. А тані мастеръяслӧн уджъяс. Налы кадлӧн мытшӧдыс — тайӧ сылӧн ӧдйӧ визувтӧм. Республикаса художникъяслӧн союзӧн веськӧдлысьлӧн серпас вылын сылӧн нылыс. Тані сылы 6 арӧс на. Талун сійӧ нёль во вылӧ ыджыдджык нин. Фарук Бурангулов сьӧкыда ӧшловзьӧ, кутшӧм ӧдйӧ быдмӧны челядь. Когда уже живёшь какое-то время, время... Кор тадзи олан, медся донаыс кад. Зэв уна мог сулалӧ, но вӧчны он удит. Сы вӧсна мый таӧдз вӧлі колӧ удитны вӧчны мӧдтор. Колӧ мыйкӧ удитны висьтавны, искусствоын мыйкӧ вӧчны, кутшӧмкӧ мытшӧд разьны. Живопись, скульптура, графика, киӧн вӧчӧмтор. Тані и академическӧй школа, и модернизм, и постмодерн. И такӧд ӧттшӧтш дзик выль формаяс, техника. 2020-ӧд вося отчётнӧй выставка вылын зэв уна том серпасалысь. А тайӧ выль видзӧдлас, выль вын да вӧля. Даже в тех малых формах. Весиг ичӧт уджъясын уна тема тыдовтчис зэв лэчыда, кодъяс йылысь водзын эз ёна сёрнитны, выставкаяс вылын эз петкӧдлыны. ГУЛАГлӧн тема, сикт йылысь, абу пасторальнӧй сикт, мый дорӧ ми велалім, пейзажъяс дорӧ, а важся сикт, талунъя сикт. Петкӧдлӧма сійӧс мӧдпӧлӧс формаяс пыр, графика пыр, шуам, абу пленэрнӧй. И медшӧрыс, йӧз став уджсӧ вермасны видзӧдлыны веськыда выставка вылысь. А оз онлайн режимын, интернет пыр. Дерт, маскаӧсьӧмӧн. Ӧд ставныс гӧгӧрвоӧны, мый пандемия вӧсна ковмас велӧдчыны овны выльнога. Но кыдзи петкӧдлӧ олӧмыс, творчество отсалӧ венны сьӧкыдлун. Елена Кононова, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Владычнӧй полклы 20. Ассьыс гӧгрӧс юбилей пасйӧ фехтованиелӧн историческӧй клуб. История радейтысьяс пасйисны гажсӧ выставка восьтӧмӧн, дерт, пандемия правилӧяс торкавтӧг. Мордовияысь миян репортаж. История ёна радейтны не повны сабляысь и кужны вурсьыны. Со татшӧм корӧмъяс клубӧ воысьяс дорӧ. Талун Владычнӧй полкын буретш тадзи шусьӧ историческӧй клубыс, 20 морт. А заводитлісны ставсӧ сӧмын нёльӧн, нёль енбиа водзмӧстчысь том морт. Основной мечтой была... Миянлы воис мӧвп, сэки колӧ восьтны клуб, кӧні позяс казьтыштны историяын тӧдчана лоӧмторъяс, петкӧдлыны найӧс йӧзлы, медым тшӧтш бура тӧдісны миянлысь история, мый войдор вӧчсьыліс, кыдзи олісны. И ме чайта, 20 воӧн миян тайӧ артмис. Талун весиг ачым ог эскы, мый миян тайӧ збыль артмис. Клуб петкӧдчӧ быдсикас конкурсъясын, таысь шедӧдӧ грантъяс. А нӧшта йӧзӧдӧны небӧгъяс, мый вӧчсьыліс тайӧ муясын да сизимӧд нэмын. Небӧгъяссӧ разӧдалӧны республикаса библиотекаӧ да школаясӧ. Юбилей города в следующем году выйдет ещё одна моя книга, но это уже будет книжка-раскраска. Регыд миян бара на петас небӧг, челядьлы раскраска. Ми ӧд петкӧдлам ог сӧмын озыр йӧзлысь олӧм, но и крестьяналысь. Быд сословие миян петкӧдчӧмъясын эм, и челядьлы таын эм торъя юкӧнъяс. Со и небӧгъясӧ тайӧс вуджӧдам, мед ворсӧмыс серпасъясын тшӧтш вӧліс. Клубӧ ветлысьяс костюмъяссӧ асьныс вурӧны, куйлыны шкапъясын паськӧмыс оз удит. Представлениеяс овлӧны дугдывтӧг, а нӧшта быдсикас гажъяс котыртлӧны и фильмъяс снимайтӧны. Элементами моего костюма являются, соответственно, длиннорукавная рубаха. Рукава в среднем могли достигать от 1,5 метров до 12 метров. Были найдены рукава, да. Рукава спирались и, соответственно, не мешали. Потом следующим элементом моего костюма является вот такой вот сарафан. Вот, с нашитым бархатом. А следующим элементом является однорядка, украшенная такими вот медными пуговицами. Юбилей лунӧ Владычнӧй полк чукӧртіс гӧсьтъясӧс ас музейын. Тайӧ клублӧн нӧшта ӧти гӧрдитчантор. Воысь во экспозицияыс озырмӧ выль эмбурӧн. Асьныс мыйкӧ чукӧртӧны либӧ сиктса олысьяс юксьӧны, мый сюрас амбаръясын. Мария Уляшова, Ирина Пятина, Станислав Сёмин, Народное телевидение Мордовии отсӧгӧн. И та вылын миян ставыс. Бура кольдалӧй шойччан лунъяс. Видзӧй асьнытӧ и быть новлӧй маскаяс.